Si, nos a haci un bishita di trabou hunto cu Minister Herdé di Infrastructura, un grupo di inversionistanan di Oranjestad. Nos a haci un recorrido, cana rond den caya principal, den caya Betico Croes, pa wak diferente proyecto, diferente proyectonan cu ta den ehecucion, papia di e necesidad cu e comerciantenan tin pa renobacion di infrastructura, mata, limpieza. Nos a pasa rond den caya Betico Croes, Plaza Djispis, Wilhelminastraat y e tabata un bishita fructifero caminda cu Minister Herdé di Infrastructura tambe haya un bista di locual ta e necesidad di nos inversionistanan, esunnan cu ya caba ta activo den Oranjestad y pa nos por stem af e trabounan cu nos ta bay ta ehecutando den e periodo nos dilanti. Ya pa algun tempo pasa Gobierno di Aruba a aloca un miyon florin adicional pa drecha Ful e área di Wilhelminastraat, Klipstraat pa e lugá keda bunita i esaki ta kosnan ku nos a bin diskutí awe ku e invershonistanan di Oranjestad. Nos ta kere un reunion importante kaminda ku nos ta konektá direktamente ku nos invershonistanan, mustra nan ku gobièrnu ta sostené nan. Kabinete avp Futuro a a pone den su akuerdo di gobernashon ku nos ta bai traha hopi duru pa revitalisá e sentro di Oranjestad. Esaki ta un vishon ku e kabinete tin, e ta un vishon ku Prome Minister semper tabata tin pa loke ta Oranjestad i un pashon ku nos ta kompartí pa revitalisá e kapital di nos pais i awendia bo ta wak kon ya kaba e empeñonan ei ta dunando su fruta, diferente edifisionan ku ta wòrdu renobá, esnan por ehèmpel di gobièrnu pero tambe di sektor privá. I mi ta kere esei ta e modelo ku nos mester keda enkaminá, kaminda ku gobièrnu ta traha huntu aktivamente ku sektor privá. Esei ta e vishon ku Kabinete avp Futuro a delineá den akuerdo di gobernashon i asina ei nos lo sigui den e periodo nos dilanti.